Tripura atum nelitum aphan nanghanglo, aphrang ke Assam 11 aparty atum nelitum aphan nanghanglo, nangkehang dei lata. Neli hala election ahut kaningje jumesen apot alanglitum pulo, ko-an nang dum kipi pen nang lam ningje un. Son ke Assam angbong ave, son a-leader ke pulo. Nelitum anai pu. Lasi neliphan nanghang iklo, lapen nelitum ta damlo, lapen alanglitum non India pu atum abang kipu, lapen hala 11 aparty atum ta BJP aphan perempek nangji pu akam si klemlo. Athe BJP atum rat atum aphan pisung beren la apotlo. Lasi BJP atum aphan kaperem, rat atum aphan kapisung pen kapejokji aphan ke lake nelitum ta klemdun nangkoklo. Lasi nelitum ta hala India pu atum nangkehang ke nelitum ta kroidundetlo, nangdodunpo nelitum. Lapen ke election kethur MP abang ke lake APHLC si a-candidate dovekpo, nelitum pukitlo lake. Aphan ke athema alanglitum third position mati di election lake pipelo la aphan ke. Pulote pilo? Poisa chohangdun nangji, dei? Pusi itum kitin bodi, poisa 100 bak long nangji. Kove om bak chodun long nangji. Phak ok thani bak chodun long nangji. La lote election pu bodi itum kitin. La kalilo lake. Lason itum klemver apotsi la itum atovar ta kaita me-un-elo lake. Lason klemver apotsi itum ahem anta mud plaster saiselo. Son a-mud plaster ahem. Non nanglitum chot kalilo. Nelitum APHLC a-leader atum amat talo ahem ke mud plaster saiselo. Mud plaster ahem ke mud plaster pulo, mud pu ke inghan pulo hedi. Inghan kevit ahem ke nangtum Meghalaya dam seta longlelo son ke. Bang o-et le lake ningkan 50 60 apar o-etlo halai oi ke. A plain district Guwahati, Nagaon bethele langdam seta kedo ahem inghan kevit pu ke jok ta avelo. Lapen Mizoram ta avelo, Nagaland ta avelo. Lahei ke bang pe, lahei o-etlo. Non kedo ke pilo, latum hem kedo ke ingchin pen, cement pen, harlong pen, sangti pen kekim ahem si halatum kedo. La-an chot ta kalilang. Tile lim thu-etjilang. Amen chomang atum abang ke plang thupiklo pa halatum abang ke. Athema halatum la Sixth Schedule ateng otlo ho. Amat bang ko koila anta amethang tuk varet, amethang jor varet. Amat hem arlo ke pupedetlo, angtan ta tile si kevit. Kalima kalang. Khliehriat damnon. Ha? Bahan nanglitum theklongpo gente, lason ahem. Bang amethang laso Sixth Schedule ke-en pen ajok son cheplanglo bang. Lapen itum ke non ke komatne case pulo pulo tangte, ilitum ha court alongsi itum ke kekat nang bodi. Khasi atum angbong ke bang council along sita amatsi a-court do. Amethang a-court halatum ke. Advocate atum an dak daksi do. Itum ke avedet kangjanglo. Netum pudunbomlo labangso court case, lahei a-court van nangne pu pudunlo. Athema laso dak ketok ke lahei a-court en nangji pupe. Amat itum kachinine pen ajok labangso judicial court itum endundetlo. Non ante kai ke kekat nang bodi. Ha police along. Di, ang police abang nangli complaint di pidam ta nangdengdedetjilang mene. Lason nangcheplang tanglo. Anke itum ke police aphan si kachiki nanglo. Non ke. Lahelo, la Sixth Schedule ke-en-e apot. Lapen ako dothulang. Non arnisi het Tuliram Ronghang akehai neliphan telephone pen nang-arjulo. Atumi het lang, arokom ho. Atumi adap, atumi dik adap. Atumi dik adap arokom, neliphan nang